Poriseja papi ja kuldsed võrgud. Janine Collier. Esmapilgul ei erinenud see väike ämblik mitte millegi poolest teistest omataolistest, kes oli ametis võrkude kudumisega põldmarjade või metssõnajalgade vahele. Ta oleks jäänudki märkamatuks suures putukate maailmas, kui tal poleks olnud ebaharilikku võimet kududa kuldniite. Kuidas see nii sai olla? Ainult Jumal üksinda teab seda. Tema võrgud sädelesid alati päikesekiirtes imetoreda säraga ja väike ämblik oli selle üle väga uhke. Ta kiitis kõigile oma võrkude erakordset ilu, kusjuures need olid sama peened ja sama kerged kui teised võrgud. Üks vanas karapeos, kes elas metsaaluses võsas ja keda noored putukad tavaliselt Poriseja papiks kutsusid, manitses teda olema tagasihoidlikum ja alandlikum. Ta raiskas asjata oma aega. Nii on sageli nendega, kes tahavad, et teised nende kogemustest õpiksid. Kui teie kooksite kullast võrku, kallis Poriseja papi, oleksite selle üle sama uhke kui mina. Naeris ämblik. Sedamööda, kuidas uudis ämbliku kuldvõrkudest levis läbi metsa, tulid kõik imetlema tema oivalist tööd ja külvasid ta üle tuhandete meelitustega. Peagi teadis uudist kogu maa ja see jõudis ka printsessi kõrvu. Printsess, kes oli sama uudishimulik kui edev, tahtis, et selline andekas kuduja kooks kuldniitidest kangaid ainult tema jaoks. Nii saatis ta teenijad metsa, et nad imeputuka paleesse tooksid. Küll oli ämbliku üllatus ja uhkus suur, kui ta nägi, et teda kui väga tähtsat isikut austusavalduste saatel printsessi ette paluti ilmuda. Kõik metsaputukad olid kokku tulnud oma kaaslast ära saatma. Nad vaatasid kadedusega, kuidas ta läks siidiga vooderdatud karpi, mis pidi olema talle tõllaks. Ainult vanas karapeos ei saanud jätta torisemata. Nii palju auavaldus ei ole õnneliku elu jaoks küll vaja. Väike ämblik ilmus niisiis printsessi ette, kes palus kohe üht näidist tema tööst. Meie osav kuduja asus ketrama oma kõige ilusamaid niite. Tööga rahule jäänud imetlev printsess lasi ta panna ilusasse kristallpuuri ja andis teenritele käsu tuua ämblikule nii palju priskeid lehetäisid, kui palju see süüa himustab. Väga meelitatud ja rahul oma saatusega andis väike ämblik oma kujutlusvõimele ja fantaasiale vaba voli. Ta valmistas oivalisi pitse, millega printsess ennast ehtis. Kui printsessil olid külalised, laskis ta alati kohale tuua kristallpuuri ja väike ämblik tundis nooblite külaliste tähelepanu keskpunktis olles suurt uhkust. Kui Skarabus oleks nüüd ometi näinud, kuidas ma võlun maa kõige kõrgemaid aukandjaid. Ühel päeval, kui ämblik töötas aeda avaneva akna all, haaras teda vastupandamatu soov metsas veidi ringi joosta. Ta küsis printsessilt selleks luba, kuid printsess keeldus kategooriliselt. Ei, ma ei saa riskida sinu kaotamisega. Aga ma tulen tagasi. Ma usun sind küll, kuid mõni lind võib sind ära süüa või keegi jalutaja võib sulle peale astuda. Niiviisi kaotas väike ämblik igasuguse lootuse veel kunagi oma sünnimetsa näha. Ühe korraga muutus tema imeline kristallpalee talle vastumeelseks vanglaks. Asjatult püüdis ta nautida oma maitsvaid roogasid, ikka sagedamini kadestas ta vabalt sumisevaid, ronivaid ja lendlevaid putukaid. Kui ta mõni päev hiljem nägi ühte ämbliku niidi otsas kiikumas, murdis see peaaegu ta südame. Ta mõtles üha enam vanas karapeuse ning tema tarkade nõuannete peale. Kui ta oleks ometi neid sõnu kuulda võtnud ja elanud tagasihoidlikult põldmarjade vahel, selle asemel, et igaühele kiidelda, milleks ta võimeline oli, saamata sellest kõige vähematki kasu. Kui mul õnnestuks põgeneda, ei oleks ma enam kunagi nii edev. Ühel päeval, kui teener pidi kristallpuuri printsessile viima, ta komistas ja pillas puuri maha.
purunes see põrandale kukkudes 1000 killuks. Ehmatusest ja kukkumisest toibunud märkas väike ämblik õige pea, et ta on vaba. Milline õnn! Nii kiiresti kui 8 jalga võtsid, ruttas ta üle toa, ukse alt välja ja puges aias sambla sisse. Kui ta oli veendunud, et keegi teda ei jälita, lidus ta kõigest väest metsa poole. Asjata otsisid vihane printsess ja tema ähmis teenrid teda pargis ja lossis. Metsas end mooruspuu lehe alla ära peitnud, jutustas väike ämblik oma seiklustest teistele metsaputukatele. Ta rääkis, et alati ei too raha ja tähtsus õnne. Porise ja papi, rahul sellega, et ta polnud mitte kõige vähematki eksinud, vangutas ainult pead. Lõpp hea, kõik hea. Jutustaja Liisbet Vilu. Ämblik Pia Haiba. Skarabeus Raina Roopa. Printsess Karmela Kaljurand. Väike karakter 2020.